I tried so and got memang yang namanya subwoofer harus harmonis. Rendah itu memang wajib. Terus memang yang namanya enak. Tapi sih pinggir-pinggir itu udah kena atas kan. Yang subsidi makin sound. Berarti yang kanan kiri ruangan dalamnya rada kecil. Sebenarnya itu tadi dibuatnya nanti. Warna sekarang ya harus foto antara yang foto di atas bisa pas. Tapi apa kalau vakum rendahnya terbatas. Karena apa? Karena dia frekuensi speaker depan dan belakang tetap. Jadi otomatis kan hanya mengandalkan satu frekuensi. Karena kalau boxnya konsepnya ported saja seperti faster atau planar, itu kan dua sisi speaker itu kan sama-sama respon. Dan bagaimana nata antara bus karung itu bisa padu. Batur Malang. Di sini memang ya enak. Satu itu ukurannya coba pertama tekul itu persis konstitusi telungnya cekak kan enggak Clabre mulai di jumper.